Mogasumu ya mwancho moligereria bwegeta seni kia Ndizi TV nyegenete ngai Jumapili awonagendrete gukoira buya kero chire chitariki emerongo Ibere na inye mutenyino yo gatano na kabere omwaka wechiri Ibere na merongo Ibere nebere ekero banense ya Kenya yatigairia matuko 15 ka goso asobo cholyo bonene bu mwaka oyo abanasiasa bange niko bagendrete wonchukana na sense ya Kenya bunenchire moyo kweligeria chikura ase obocholyo buona mange agendrete okoreka sense ya Kenya nekero bono tuli na mangana maya korwase birubo byechi gosori ekerense ya Kenya naende yenyorerete ligena lie dhahabu gose gold medal magega yomo minyoki egia tabwe chimbero bichechi mita emerongo gose amagana 5 gose 800 meters aserieta Emmanuel Kipkirui Koril anyart ko baga koleterense ya Kenya e gold ejo magega yoko banambe mo ase chimberecho aseretege kagie dageka emo nechi sekondi emerongo na isato nuguta emerongo 5 nebere neyemo abu asabwatetiwe no mominyoki korwa sense ya Algeria aserieta Jamel Sajet oyonyorate Silva asogokora kominyoka chimberecho asatumegete edaekeye mochi amo nechi sekondi emerongo nene nuguta mo inye na gukora oyo kabere igobana mangana maya asense ya Kenya twanyorere egol ya kabere magega yo Mosubati Faith Kipiegon nere koleta ligenelyo le dhahabu ase chimbero chechimita elwe mo ne chimisano biyamana baminyoki baito mwensi nigotoko baganelia maya ekeromora sense ya America asense ya Oregon chimbere echo nigo chikagere kwera lituko lya lero igobana ayo amona yanda mange omwancho muligeria senchera yo bwenge negeke kekerebosio kolende asibali mogoto bwate wetera senchera ye mitandao tonyore wetera sensemo ya Ndizi TV News ensemo ya YouTube nabaigo Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook nabaigo SMS number nerega bo ase TV yao nabogo tumekerengereri kiao aroronko ira natore ase gekegeke kerebosio. Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita nulia tokubwatera na komo asensemo yebimanyerelyo nigakoro kwa Joshua Auta tigango tuya chake korwase county ya Kisii abwasomo waziri bobolemie county ya Hezman Onsarigo ayane kirebuna Chiombe Isano na Ibere chanyara ko bachigo sirago rwali tukulia Jumatano wiki yaeta magega yechiburaburu kwene kiwa asamagacho agricultural training center imemo chobo songo ekerobane kiombe kyobo choline chimbebe IEBC kyale kurwa maigelyo gochia saba rwanereria ao bebirogo byoborai chinga kibona basae banyatwa bawikirana aroro na gosalia omusangerekano yo egento keirerete bono chombe chokobora korwa senseme yokorende kolengana na Onsarigo nigagoteba Chombe icho Isano na Ibere chiatokire chonsi naende nigobagogete ase egitambukirekyo ekaroko gendoro bagaruriro gitire se nyomberia narorwe rweyeretigwe pako rwe Chombe ruguru na kichombe chasokerete chikagenda ekarutu akorete tukwana naino Chombe sabanchi atoborete konyora jitotara chinyora lakini ekarego chikoika kuchimaragoba Chombe isato njajete chigatoke se chiarengo muchi abantu bali bamenya tangaria abungoira nelingambi yamono naende mbiyamono ekiagera mba mogete kartu abatebe Chombe jeto chiasirire bagatokonya kurigia bakabwatera nabasigari baito nabasigari be police Chombe chikarigirwa chigatoke chisato nakobogo chikokiera obotuko buri bwa Jumatano botuko bojigo kiaramisi Chombe chinde chikaba reported nge chiarorekanira aria Coca-Cola abantu baito bagatumu bakagenda roro bakanyore chiasoete getiki ya Coca-Cola chiamenyoga tuwe para gotira paka chikachiga soe getiki eria ya Coca-Cola no chiarenge muna chiarenge nye na bochiakire to no kwana njiare kwana esa unechi nyinge chiarenge togachirusio togachirania igonda atebenga Chombe chonspi
chia ATC chia togire chia iranigwe no chire. Omwana Gifted Zaiden kurwase county ya Nyamira nigareneke wa Kioboteri asegwikira bona igasokiria matera amone chibicha abo asengina omwana yo Lydia Mosomi anyara ko bakagusanga negetaseni kya Ndizi TV igoro yali omwana yagwetera guseba gwetera bune familia asekolendare no mogoko buno omwana ye nigo agendrete gukora buya no nyena sensemo yeskuru na inde kagendrete amo neke wakiaye muri kwitubuye county ya Nyamira Job Maangi na tarira amateyo na gutwaregana ryo roboti urugo chekonyora senchera yoboikera nuge kuragense mo yabono botuko kolende aya naro omongina Lydia Mosomi anyara ko bakagusanga nere. Kwa majina ni Gifted Zaiden na niko na talent ya wimbo za Injili. Niko na mama. Ninasoma shule ya Alimo, Nyamira Academy. I realize thing na wate talent yo gotera. Ekero tu abwate service, ekanisa tu arenge, ne bwate chingaki e group getego perform, ego conduct services. Egatoka nga Sunday yo yarenge group ya youth na abana abake. Ekero baegugibaga buna Sunday school kwenda bosigotera. No inchenga stukekera na nyorete nga nere oire gibaga ogoteri abana babande. Naomba nitendele. My mom ankara stream agante binga ekero goteba mwana yachake gokora ebintu ebi. Ngaki na Chinsa na arenge ni skuru na arenge no mwana ni skuru ari. Manya kubugi ne skuru ore ngwakanira ore fees omwana yo ne skuru are na kieko nyarikana ninga ichibesa chikoru omwana yacha gokora ebintu byesengenche ebintu byonsi ipi ne chibesa biganetie ngatai mama yaya Nyasaye kairo omwana ekewa talent yaya Nyasaye nko igwara chinchera omwana amokorere egasi kulingana na Nyasaye omanya nakorete ki aganetie lakini rene Nyasaye no mwegenu well wishers imba supported as a school batenenete nanche na ndestiri mbagendete gutenena nanche ngo batebi mbia mono. Mwaziri bwechisemi Professor George Magoha nigaene kirebuna aborokia bali batoka bakomunereria na kumoita omwana kirasi sano na isato asogotaikia magisi chimia inye ase skuru yoboroso ya Muninia nigobono atebire baguche kwimukeriwe getambo kiregetindikeri chiko abo asebara ikigwe ase kigambero litikolia ankyo Jumatatu aseboiga mentre goteba ekiombe keriyokolika bali mu Teachers Service Commission nigo baguche akubatenenia babirabo emeremo nigo Magoha atebire nigerema minchane lichiko goita borokiwa buna ekerengo ekyo inyero omwana oyo nigo anyara ko bakakoba asensemo ye mitandao abo asarorekanaga kwemurungania na korera mono magega yabali mu babere komoita na komotigera chingoma chintindi. Totally against the law to apply any stick on a child as the law currently stands. My personal opinion notwithstanding. But it is savage to cane a child like you are caning an animal. We will deal with them, but you as Ngao has work to do to ensure that they face the full force of the law. I as a cabinet secretary cannot cane a child. Who do you think you are as an ordinary teacher to cane somebody's child like that? And for no reason. For no reason at all, that you want the child to score more than 400. You yourself would you score 400 if you are given a test which is at the same... Ekiombe kiabanyagitari chinas gia Kenya Medical Practitioners and Union go Dentist Union KMPDU wakoragwa nomo Secretary General Pamji Davuji Pamji Atela
nigo bono batebire baguchia kwenda asomogomo onya chiserikali chechi county mbali gochia kobakana abanyagitari abo emesara yabo goikira bono korengana n'abanyagitari abo nigo batebire bairire gekegetambe batanya konyora chibesa chiabo ekero bonense moyobo chenu yanyartiko bage kunganyigwa kurwase serikali enene weika ase serikali yechi county ya Kisii ngati yechi county chiri chigo chikogenda somogomo onye abanyagitari abo mbali chikoyegwa chibesa chiabo buna erobereirie ekyombekyo nigo kiarure amatuko 52 alibosio igoronga abanyagose amatuko 52 alibosio bachikonyara ko babagwaka no chibesa chiabo. Been proposed by the Council of Governors that the governors that have been in the office for 10 years to now be given a package of 2 billion as insurance, while these governors have failed to employ doctors and healthcare workers in their counties for the last 10 years. I think that is wrong and it's selfish. Action needs to be taken. We have over 7,000 medical doctors who are unemployed. They need to be employed to serve the Kenyans. Health is a right. Health workers are Kenyans, doctors are Kenyans, and they deserve their health looked into. Many counties have openly disregarded the payment of salaries to the doctors and to the healthcare workers, and some goes up to 2 months they have not paid the salaries. Today we are putting them on warning and telling all these counties, that is Murang'a County, Kisii County, Embu County, Meru County, Garissa County, and Taveta, that in the next 7 days, they should not expect to see any doctors in those facilities if they have not released the salaries that are meant to be paid for the doctors. Ekiombe kia National Cohesion and Integration Commission yekubwatirana nabaraibe chikanisa nigobono beso kirie bunenchere yomoyo kuralia omorembe asoba Kenya bonsi bosyo bobochori obonene bakoragwa no mobisa korwase kiombekyo ime county ya Isiolo Abdul Aziz Farah nigobono batebire bagucha kobolia barai anene mona banasiasa kurario morembe no nyina ase chi campaign asa matukaya make atigaire asoba chole bonene bolibosyo nigoboigo abakenya bonsi baboliwe wesokia asomo baro monene litukolie chikura eliogochora baraya baya bali barabaretere amagenderero. Isiolo having some insecurity problems around its borders, we found that could be misused. Otherwise, Isiolo is okay, as you've heard from the security sector, and that's why we are here also to preach peace through the whole show, through meeting the religious leaders and the elders and so on and so forth. The peace that we experience in our country so far, and urge our leaders to continue their campaigns in a peaceful way, respecting each other, not to use abusive words, not to incite people into violence. Well, let's live as brothers and sisters. But all voters, all Kenyans, let's get out in big numbers to exercise our right of choosing our good leader. Ekiama Yadab K nigobono kegochia kumosira. Umurwanereria bwekirgo kyobo governor county ya Busia Dr. Paul Otuoma eyemagagaye kiame kyo komorusyo umurwanereria obo aselieta Moses Mulomi bunenchere moyo komoligeria Raila Amolo Odinga ebiroge binge kurwase kiama kya ODM asobochori obonene bulibosyo kolengana no governor we county ya Busia Peter Ojamong nigago kerete tambukere kyo abwasibanya ko bago kwanania na Dr. Paul Otuoma unenchere moyo kuorokia obomo asensemeyo nigoboigo bali no kwege na buna Raila Amolo Odinga na chikubwa sobochori obonene bulibosyo. Mkubwa Ojamong, huyu ndio kijana ya Raila Odinga mwenyewe. Kijana yake Otuoma ni kijana ya Raila Odinga mwenyewe. Amewashikanisha wakafanya handshake mbele ya viongozi wa Western wote. Na leo nina furaha kuja hapa Busia kuwaona wakiwa wamesimama pamoja. Wale hamukuwa Bungoma ukiona hiyo handshake, mngependa muone handshake? Basi hapo makofi kwa nani? Hii ni ngome yake. Hatutaki tu ati tupee baba kura, tunataka tupee baba kura zote ambazo hata mtu akijaribu kupata kwingine tutakuwa tunakompensate na pande hii. Sisi tutarudi kupanga maneno yetu Busia siku 10. Tukizunguka Busia, hii siasa itakuwa imekwisha malizika yote.
Inyoro moyogojo bonase county ya Busia nigo ikiranetwe no mawaziri boborendi Eugene Wamalwa kerato usko mutu mancho murigereria omuraiwe kiamakia Agano Party David Wahiga Mwaure amono mokonyo ye Ruth Mutua nigo banyartwa bago koletaro yomorembe gochia ase pale nene ya magacho ye bunge imimucho Nairobi amo nababwatani babo korwase kiamekyo kia Agano Party abwase batebete kirenga kiabo no kwene kyomorembe asobocholewe nene buli bosio Maure niga baboliriye omuraiwe kiamakia ODM Raila Odinga amo no muraiwe kiamakia UDA Dr. William Ruto otiga koruterana mangana anene mono asokorwanerera igoronga ningo oligete gocha gotumeke geti Kenya Stadium imemo cho Nairobi ase rally yomoelio igoro yengana yomorembe asobocholiubo Maure nigatebire kirenga kyabaraibonsi au bakoliye keroge kenene kyobaraibwense no kuralia omorembe gati ya Bakenya. Natoa mwito kwa wale wengine ambao tuko nao, wale wengine watatu ambao tutakuwa pamoja na hawa kwa ballot, wekeni amani. Musizuzane hata kuhusu venues where you are going to meet. Musizuzane hata kuhusu hili na lile. IEBC tunasema kama vile kiongozi mmoja amesema mufuate mambo ya transparency kabisa. Na hii vita tunaona katikati yenu na vitengo vya security. Please sort it out because Kenyans want a peaceful election. Finally, kuambia wa Kenya hatuna nchi bila amani. Nara yuasibono mwanchu murigereria kurenda mange nekero chikoraga Chinsa ikomi chumugaso obono igoto baise gusuka korwa Ndizi TV nero bwansu bwomugusi nyora nabo kugendera gotobwatya konyora ya igamo na yanda mange wetera senchera ye mitandao Ndizi TV News Digital eyo Facebook nabo igo Ndizi TV News ensemo ya YouTube na nabo gotumekerengera kiao wetera senamba yesimi eyere ase TV ya ngwaka ngambi ya mono gocha somo sai Jmo aso koene kiabuna chibicha na maliogi agoikeira sengencho gosasenchera yobotoereru waigombia mono gocha soli twabwatera nakomo asensemo yebimanyererio akoro kwa Joshua Auta na inchina ko yaletera senchera yobwenge nigonkoro kwa Sara Nyarange on Twitter.